Sali zot tou. Mo donn zot tou randevou dimans le 29 septam lor Stad Rose Hill. Vini fami, amenn zanfan, vini, nou priye ansam nou tou. Vini, Pierre Grégoire pou met zot bien dan lazwa.